La truie. Une année, il y eut tant de faines et de glands au bois de mon village que les cochons en étaient saouls chaque jour et bien souvent se perdaient. Un jour, le porcher banal ramenant son troupeau s'aperçut qu'il lui manquait la truie des Foubert. Il s'en retourna donc promptement sur ses pas pour la chercher. Un bûcheron qui liait des fagots lui dit l'avoir vue au fond d'une clairière qu'il montrait entrer dans un trou. Aussitôt, monsieur le porcher commun prend ses jambes à son cou, traverse la clairière, trouve le trou, et y saute en appelant la truie. Il crie à pleine voix « Groin, groin !» Il écoute un peu, il y marche, il crie de nouveau, il siffle, il tombe, il court, il renifle, il s'arrête. Il éternue, il fait claquer son fouet. Rien, pas de truie. Il n'y voit plus, il ne sait où il est. Mais coûte que coûte, il veut retrouver la cochonne. Il lui faut la rendre au Foubert ou montrer les morceaux. Il jure la mordienne qu'il ira plus loin encore s'il le faut, si noir qu'il y fasse, et jusqu'au bout de la caverne. Tout à coup il voit, loin devant lui, briller comme une étoile une petite tache de jour. Il avance, la lueur grandit, il fait de plus en plus clair. La caverne s'ouvre, il entre enfin dans un champ plein de soleil, où des moissonneurs en manches de chemise moissonnent les blés. Là, parmi d'autres pourceaux, il aperçoit sa truie, et qui n'avait pas cochonné moins de 15 petits cochons grivelés qui lui pendent aux tétines. Le porcher en est tout aise, et Dieu sait que le joyeux accueil, pour sa part, la truie lui fait en le reconnaissant. Cependant, ayant contemplé tout ce peuple qui travaille, il s'étonne d'être ici en plein été, tandis que c'est l'hiver en son village. La peur le prend, et sans sonner un mot, ni prendre congé de la compagnie, monsieur le porcher s'en revint par le trou où il était allé, et ramène au Foubert leur truie et ses 15 cochonnets. Quelquefois, un fol qui s'avance met fin à des choses d'importance.